Borom gonang juksong joto ani khajani takop kurok narokno tini sal sapung honokana kaisa ayang kila blog ni andaro tongui tongnai Twibaklai molsom koloi bormora Hathai Kuchuk thangi tongo narok khalogui nai tongdi narokno lama batok honogui thangnai narokno honogui thangnai nai tongdi hambai.
Hathai Kuchuk tabono phaisa paikha tabo Hathai Kuchuk phaisa paikha bormora Hathai Kuchuk Twibaklai koloi ayang chini kila block ni bisingo tongnai rok Twibaklai koloi bormora Hathai o chong phaisa paisa gele montri chini borom ganang montri ni mangpili bo tongoro chong nugui mankana aro gana gini bo belai naithotok hafar ayang phaisini rogo nahoi nadi current electric Phrwng tongui tongo tei ayang gana gini bo ayang hafar rogo naithotok ungui tongo tei yang malkhung bo tongo ayang Twibaklai o hingkai chong aro dugan o thangui kisa achoklainai kok lam salainai chini bukhuk takhuk rok bai tini kokti salni salo chong borok bai manglailainai Rwchabmwng Phrwngna hinui chong phaimani Twibaklai Christian mothao noktharo phaiye borok bai chong tini manglailaikha tabok chini tako okra bai manglailaikha khitar singpha bai manglailaikha hingkai tabok bo kokti salni bagui khulma panda paiye bo achogui tongkhaio tabok aro hingkai bo Believers Church o worship khaiye achogui tongkhaikha ketai tako buphurok kisa bisa khoros rok khailaiye achoklai tonglaikha chong borok bai kisa misa koklam salainai je mansak naitongdi chini bukhuk dugan rogui tongo chini bukhuk dugan mal rok phali tongo teibo bo saka ayang chini ayang o phaisingo belai tongthothok wngkha hinui tini mwkhwtwng rok phallaikha hinui salaio mwkhwtwng harvest mwkhwtwng rok phallaikha hinui hingkhe aboni bagui ayang nahorui nadi kowai phang rok bwswk naithothok ayang hafar o kowai phang buphang teibo aro chini dugani nokphang dugani nokphang achogui tongo tei bini sajla hingkha tei ayang o chini takhuk rok achogui tongbaio phatar o hingkha tei borok bai olo haino hai manglaiya wngnai hinui nogo thangui boni mangpili naina hinui bono kisa kok songna hinui chakna hinui naimani sal kotonui tongkha kokrui ulo bono phunuknai ketak phaidi phatar o kisa lama gwinai phatar o kisa phunukani norok no dugan ni phatar o umaimani kolommani bagui tabok chong phaidi chong tabok khe kaisa nogo thangui Rwchabmwng swrunglaisingnai Rwchabmwng Phrwngna hinui phaimani ba recording khaina hinui hingkai ranini boni buphayong ni nogo habui Rwchabmwng swrunglainai
tini sal besok sengkama. Tini sal besok sengkama. Sal besok. Sal tarik. Tarik dong. Sal kong. Oh, sat. 7 August 2022. Helena. Ozarawo hatai kuchuk bormorawo phaima lagi. Takku bukuro bai Rwchabmwng musata musaralia. Rwchabmwng belai kaham Rwchabmwng. Iko belai katun jang heda. Ni mung sagari. Milan kolai. Harusnya Milan. Malai manita nonton. Joto jan ya bung kisah saya. Ani bung ke asal kolai. Asal itu mana? An bung ke rani kolai. Asal ya. Salak di kolai. Salak di kolai. Yang ke Arke Jumatia. Arke Jumatia. Ke ani bung ke Paiplay kau berubah. Paiplay Jumatia. Kau wansa by Bengali bengke ononto Jumatia. Hengkanam le. Ke amai. Tini bagai. Seng tini shal. Kau ti shal ni shalo paiso baike. Hatai kuso belai tang thoka. Pataro nai ne kengke bo. Satung belai tung liya kusang do tang thok hafar. Tai siaro chilong hai hafar. Belai tang thok. Ke ulo saraman khang ke ulo. Nak phunai nai tang di. Sini malai mengpanda orang mataka jotana hamba.